ndizayicacisa ke loo nto. Kodwa xa kuthiwa mqwathi usacelwa ngobuzwe, uyafana noba ungathi komnye umntu hlubi, uyafana noba ungathi komnye umntu mthembu, uyafana noba ungathi komnye umntu mpondomise. Ayixabiso siduko xa uthi mqwathi bubuzwe. Iziduko ozawuzifumana xa sewufikile kwesi sizwe samaqwathi zingapha kwi-13. Ingangudikela lo sewuqatshe yena wena, uDikela, uNzolo, uNzila, uBlangwe, uDabisa, uKhombela, uDumba, uMbangula, uBhose, uNtondo, uSidindi, uNtshaba. Ziziduko zaphi ezi zamaqwathi. Xa nothi ke ngoku umntu kathi ndingumqwathi libe sensisidikela, ayokadikela le nto. Nekawonke-wonke ziziduko ziyi-13 endisishiyileyo ngamakhebesi, ziziduko zabantu abangamaqwathi ezo. Esi sizwe ke ndiya ke ngoku kule mvelaphi ungxamele yona. Siphuma emaXesibeni, kulaa mmandla kuthiwa kukwaSikeni phaa emaXesibeni. Safuduka phaya esi sizwe phaya ko-1670. 1600 and sisizwe esidala esi. Sasisukela ntoni uze sizowa kweli labaThembu. Kwakuyomenywa yikumkani yabaThembu engumgudi. Yayixakwe ziimfazwe zamaGcaleka, ibethwa kakhulu ngamatshawe. AbaThembu behleli kakubi beqhaqhazeliswa ngamatshawe. Waza umgudi wayememe emaXesibeni kule nina ememe amabutho amawazoncedisa abaThembu. Ikumkani ngelo xesha yamaXesibe nguHlabe. uHlabe wakhupha ibutho lamatyenjana akhokelwa ngumzukulwana wakhe okuthiwa nguMthuthumba. Azofika ke kweli labaThembu lamadoda aqenqa ugodo, aziwine ezimfazwe zazixake abaThembu. Enye yazo yimfazwe kaNongqokozela, enye yazo yimfazwe kaMadzikane. Eli gama lobuqwathi ke ngoku balifumene phi ithemba bengamaXesibe. Phakathi kwenkomo ababeziqhuba kwakukho inkomo entle emhlophe ngebala enendlebe ezibomvu. EsiXhoseni ke inkomo enalo mbala ibe mhlophe qha ibe nendlebe ezibomvu, le nkomo iqwathi ibala layo bathi ke ngenxa yoba besike benale nkomo yayithwala amayeza wemfazwe nezixhobo, bangamaqwathi bengaveleka ngenxa yale nkomo kule nto yobuqwathi. Kodwa bona bezizindlu ngezindlu, njengoba ndithe ngooKhombela, ngoodabisa, ngoobhose, ngoodumba, amabangula, ngoontaba, ngoosidindi, ngoontondo, ngookhebesi, ngoodikela, ngoonzolo, ngoonzila namabhulangwe. Ziziduko ezi zasemaXesibeni zobuqwathi ke xa befika kweli lizwe. Aba bantu ke into ababesaziwa ngayo lukhalipho, lucwangco nomthetho, nazo izinto ababeqaphele ngazo. Abathi ke into xa ingalungi beyilungisa bayifostele, isuka apho le nto kuphinde uyenze isiqwathi. Bebebhenele esigalweni xa kubonakala uba akucengeki. Yiyo le nto kuthi hayi suka le nto wena uyenza isiqwathi. Ababangabona amaceba wasebenzi, amaqhinga wasebenzi, ukucenga kusebenzi, babhenele ezigalweni bayinyanzelise ngezigalo into yenzeke. Ngabo ababulala ingwangangqwili yamabhaca. uMadzikane wawela kule ngqobo kaMakhulu. Andiyazi enye into ozawuphinde siyifuna kum. Hayi unjalo nje ayikho. Yanga nakule veki zasingaphinde sibuye nenye imbali enje sithathe sisizwe esinamandla zakuphathela sibane ngathi sisizwe esinamandla kakhulu amaqwathi sihlonitshe kulo lonke lilabaThembu. Ingqobo le inelali eziyi-64
eziyi-40 lali zanikwa amaqwathi, and kwezo lali ubungazijonga babekwa kuzo zonke ezi nkwazi zeentaba nale miba inovela utshaba ukuze bona bakhusela abathembu. Ezinye bazithatha isiqwathi.